Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Шаерамы лек вирус инфекциосъя эпидеми гож 68 процентлы ортчемын, ивортэ Роспотребнадзорлэн управлениез. Кылем арня вискын пуэд висёнъёс 16 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы паласькизы, 52 муртлы лаборатория амалэн грипп диагноз пуктэмын. Санитар эмъясьёслэн верамзыя, 2017-тӥ арлэн кыкетӥ арняяз грипп пусъемын ёросъёсын: Вавож, Воткинск, Кез, Киясово, Сюмси, Юкаменск, Якшур-Бӧдья, Яр ёросъёсын, Ижевск, Воткинск, Глазов, Сарапул каръёсын. 42 процентаз учыръёсы шараяськиз А грипплэн H3N2 вирусэз. Б грипп шедьтэмын 3 процентаз учыръёсы. Та тол вылтӥ Удмуртиын лаборатория амалэн 219 учыръёсы грипп диагноз пуктэмын ни. Балезино ёросысь Исак но Эркеш гуртъёсын улӥсьёс кынмо. Ортчем ар пумын отын выль модульной котельнойёс пуктыны кутскизы, но туннэ нуналозь соос ужаны кутскемын ӧвӧл. Исак гуртын котельноен эстӥськись мер юртъёсын но ньыль кык этажъем коркаосын кезьыт улэ. Школаын дышетскисьёс 10 градусозь гинэ шунам кабинетъёсын пуконо луо. Вуж котельной тыро-пыдо уг ужа, нагрузкаез уг вормы, нош выль котельной пумозяз быдэстымтэ на. Подрядчикъёс ужъёсты 15-тӥ толсуре йылпумъяны кулэ ни вал. Али лэсьтӥськисьёс шуныт нуись гумыосты шобыръяло. Кызьы шуиз Исак муниципал кылдытэтлэн тӧроез Олег Перевозчиков, кезьытъёс ортчем бере котельноез лэзьыса эскерозы ни. Ваньмыз шекъёстэк ортчиз ке, юртъёсы шуныт тырмыт вуыны кутскоз. Якшур-Бӧдьялась ляб адӟисьёслэн школа-интернатазы куинетӥ арзэ удмурт кылъя «Палэзь» творческой объединение ужа. Отчы 10 пиналъёс пырисько. «Палэзь» объединенилэн кивалтӥсез Нина Широбокова ачиз кылдытӥз ужан программа. Соя пиналъёс тодон-валан басьтэм сяна кырӟанъёс, эктонъёс дышето, конкурсъёсы пырисько. Программа куинь арлы чакламын. Нырысетӥ араз пӧртэм ёросъёсысь лыктэм пиналъёс асьсэ семьязы, гуртысьтызы сям-йылолъёссы сярысь ивортонъёс люказы. Кыкетӥ арзэ бырем гуртъёслы сӥзизы, дэмен инкуазе потазы, картаез дышетӥзы. Нош туэ саклык вордскем шаерлы. Пиналъёс музей ужен тодматско. Вань занятиос удмурт кылын ортчо. 10 пинал пӧлысь куинез рос-прос тодо анай кылзэс. Соос пӧлын Иван Богатырёв но. Мыным кулэ тодыны мынам анай кылме, мон туж яратӥсько сое, гуртын мон анайёсыным вераськисько. Сэре песянай доры ветлӥсько, со монэ дышетэ. «Эктоника» ним табере позыръяськон сяна удмурт егитъёслы сӥзем дӥськут коллекция но. Сыӵе проектэз быдэстӥзы Алнашысь вуриськись нылъёс. Соос школаын дышетско ай, нош быгатонлыкъёсынызы тодмо удмурт дизайнеръёслэсь но бере уг кылё. Анастасия Тутаева алнаш палъёсы «Эктоника» коллекциез дунъяны вуылӥз. Нылъёслы удмурт шомо дэремъёс вань ке, пиосмуртлы аспӧртэм удмурт дӥськут секыт шедьтыны. Люба Красильникова, Алнаш школаысь егит дизайнер, та буш интыез тырмытыны басьтӥськиз. Со как бы мынэ удмурт дукес пӧрма. Татын ас тани ваньмыз со клетка мынэ ини татын. Закрашенныез со луэ горд. Дӥськут кылдытон Люба понна хобби, но кин тодэ, оло, азьланяз нянез но луоз. Та арын Любалэн али ик киыз вольыт мынэ. Удмурт коллекцияз, кылсярысь, одӥг кутскемен нылъёслы но, пиослы но дӥсьёс дасяз. Нырысь кагаз вылын, берло эшъёсыныз ӵош вурыны кутскизы. Первой мон учкисько, вроде подходит кадь шуыса. Собере уже дышетӥсьёсын обсуждаем, кызьы точно луоз ини, кызьы чебер адӟиськоз. Турттӥськом карыны, чтобы удмурт пӧрма мед луоз со. Алнаш школаын вуриськонъя кружок 20 ар пала ужа ни. Ог вакытэ мылокыдо пиналъёс ичи луылӥзы ке, али выльысь люкаськыны кутскизы. Соин валче выльзэ но тунсыкозэ лэсьтыны мылкыд эшшо но пуроме. Вормонъёсты но кема возьмано уг луы. Любалэсь суредаськемзэс адӟим но, ну, кызьы солы уд юрттӥськы, например. Басмалы, конечно, со туж секыт али. Туж дуно басмаос, Алнашын уката туж секыт шедьтыны, мынӥськом Иже, Можгаысь шедьтӥськом, тӥни озьы вуриськом, спонсоръёсмы ӧвӧл милям, ӧжыт туж спонсор шедьтӥськом, ну, луыло, конечно. Соин сэрен но Любалэн коллекциез кылем арзэ кагазъёс вылын кыллиз. Берло нош нылашъёс кык-куинь толэзь куспын малпанэз улонэ пыӵатӥзы. Басмаен юрттӥз школазы но «Мынам Удмуртие» телеканалысь «Эктоника» проект. Соин но дӥськут коллекцилы нылъёс «Эктоника» ним сётӥзы. Мон туж шумпотӥсько, то, что мынам озьы пӧрме шуыса. Азьланьын мынам ещё но умойгес луоз дыр шуса малпасько. Ну, луылэ кожаный, например, сьӧд сыӵе. Тоже удмурт шуом? Удмурт ӧвӧл ни со, но удмуртсэ мынам тоже потэ ай кареме, например, свадебный дэремъёсын. «Эктоника» коллекция чапак ми кадь удмурт егитъёслы шуо нылъёс. Куд-ог удмурт ужрадъёсын дӥськутсэс егитъёс возьматӥзы ни, синйылтӥсьёс вань, пӧлазы асьме удмурт кизилиос но. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Кузебай Герд нимо йӧскалык музей тунаськыны мылкыд карисьёсты возьма. Отын «Ойдолэ, тунаськом» нимо ӝыт ортчоз. Удмуртъёсын кутӥськись тунаськонъёс сяна, лыктэмъёсты мукет шулдыръяськонъёс витё: мадиськонъёс, гурезь вылысь нискылан. Дэри ёросысь Якшур черкын удмурт вертеп возьматӥзы. Вертеп со покчиосты валамон мед луоз шуыса, Иисус Христослэсь вордскемзэ данъясь мунё спектакль. Ӟуч музъем вылэ та сямен 12-тӥ дауре асэсто Европаысь та сямез. Христослэн песерын вордскемезлы сӥзем мунёосын спектакль дуннеысь трос выжы калыкъёсын пуктӥське. Удмурт сямен «Вифлеем кизили» спектаклез пуктӥз тодмо режиссёр Ольга Александрова егитъёслэн «Странник» православной театрысьтызы артистъёсын ӵош. «Вифлеем кизили» спектакльлэн инлыкез — утисьлэн музъем вылэ лыктэмез. Кылчинъёс иворто Инмарлэн вордӥськемез сярысь. Вож нунылы йыбырттыны лыкто пудо возьмась но куинь волхвъёс. Иудей царь Ирод, выль эксэйлэсь вордӥськемез сярысь тодыса, Вифлеемысь вань нуныосты быдтыны косэ. Но Иродлэн кырсь малпанэз уг быдэсмы, сое кулон вормe. Та Библиысь учырез трос выжы калыкъёс вертеп амалэн возьматӥзы ини. Табере со удмурт кылын но пуктэмын. Спектакль чакламын покчи нылпиослы, соослы валамон кылын возьматыны Христослэсь асьме музъем вылэ лыктэмзэ. Мед валалозы шуыса, мукет синмын мед учкозы. Удмурт кылын кылӥськод ке, со мукет сямен луэ восприятие. Спектакльын чузъясько удмурт калык но черк кырӟанъёс. Соос пыр покчи учкисьёс быгатозы валаны Инмарлэсь котькуд калыклы юрттыны дась луэмзэ, сюлэмынызы басьтыны христианство осконэз. Как говорил ещё апологет Тертуллиан, душа по природе христианка. И те истины о сотворении мира, те истины о Боге, которые есть в человеке, они же заложены в нём самим Творцом. Вачколэсь малпанзэ азьланьтэ тодмо тодосчи, фольклорист Татьяна Владыкина. Христианство адямиез лулпуш чылкытлыкез сярысь малпаськыны косэ, шуэ со. Выжы осконлэн со инъетэз, шуи мон, кышкан гинэ. Тани вот инкуазь кужымъёс, соос кышкытэсь, Инмар соосты сӥлы карыны кулэ. Но кыӵе тынад лул-сюлэмыд пушкыд, отын, конечно, со тоже вань культураын. Но татын вань сыӵе палыз, а мар-а шуод, сыӵе люкетэз, сыӵе буёлэз, кудӥз сётэ адямилы аслэсьтыз пушкысьтыз кырсьсэ поттыны. Со куке со сётэ солы оскон: тон адями, но тон быгатӥськод аслэсьтыд сьӧлыкъёстэ валаса, со чылкытатӥськыны но азьлань мыныны. Утисьлэн дунне вылэ вордскемез сярысь Библиын гожтэм чуръёсты вашкала дауръёсысен ик нылпилы валамон карон понна вертепъёс пуктылӥзы. «Вифлеем кизили» спектакль но нылпиослы чакламын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Аспӧртэм пыжъёсъя керттӥськыны ӧте элькунысьтымы кибашлыослэн юртсы. Туннэ отын керттӥськись кибашлыослэн ужъёсынызы «Шуныт тол» нимо возьматон усьтӥське. Ужрадын керттэм дӥськутъёсты дунъям сяна дышетскыны но луоз. Радъясьёс мастер-классъёс ортчытыны чаклало. Вань мылкыд карисьёсты валэктозы, кызьы керттӥськыку чеберъё удмурт пыжъёсты пуктоно. Калык кырӟанъя но эктонъя «Айкай» фольклор театр Китайын быгатонлыкъёссэ возьматоз. Туннэ ини Хубэй провинциысь Ухань карын крестьянъёс понна тулыс праздниклы сӥзем гала-концерт кутскоз. Со китаецъёс понна одӥгез тужгес бадӟым праздник луэ. Асьме артистъёслэн программаязы Удмуртиез возьматӥсь номеръёс луозы. «Айкай» театр Китае нырысьсэ потӥз. Китае ансамбльысь 10 адями мынӥз. Вань тыриськонъёсты ӧтисьёс ас вылазы басьтӥзы. Нялтас верало на, Китайысь ӧтён нырысь ик Москвае вуиз, собере Удмуртиысь кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлы. Таин ваньмыз ӵукна понна. Выль иворъёсын сюжетмы эфире потоз ӝытазе. Нуналды мед удалтоз.